Ахьмадул-Хьаджи шахиду къаддама. Вай мехкадега Рамзан-Хьаьжига обращени йинера шуьга, чудаха хӀусам яц, гӀо-накъосталла дахьара аьлла. Вай фонд куьйгалхо йолу вай мехкаден Аманус хӀара хӀусамаш шуна дӀало аьлла дахкийтина ду тхо, хӀорш церан Дала сагӀа йойла, хӀокху ешачу хенахь беш марха баттахь. Дала цара мел лелош дерг шайн дуьхьа дойла, Дала диканца бекхам бойла царна. Шуна хӀара хӀусамаш Дала беркате йойла, Дала тӀаьхьа беркате йойла. ТӀаккха хӀокху хӀусамашкахь чохь ша мел долу необходимый мебель ю, чу вахана Ӏийчахьана волу ша йолу условия йолуш ю. Вай махкахь гӀо-накъосталла мел оьшуш волу стагана деш массо а кепара гӀо-накъосталла ду. Чу ваха хӀусам йоцучунна еш хӀусам ю, больнице ваха везарг больнице воцу, молха-магӀаца массо а хӀумаца деш массарна гӀо-накъосталла ду. Дала диканца бекхам бойла царна, везан Дела, воккхун Дела. Дала тӀаьхьа беркате йойла. Вайна ма-хаъара, хӀусам я эца а дуьйна атта дац, вай чу хан дӀайоьду, сан тем более яцара, хӀусамаш аьтто, тем более аьтто, тем более бацара, болх беш велахь, хӀусам снимать еш иштта дуьйна, бархӀ шарахь сов, хӀусамаш бахьаш бара сан. Мехкадега обращени йинера, обращени йинчарна даккха. ХӀара хӀусамаш гайта а гайтина, хӀокху беш мархин баттахь сагӀина совгӀатана хӀара хӀусамаш шуна дӀаелла, реза хуьлда мехкаден Рамзан-Хьаьжина, мехкан Айманина, Дала къобал сагӀа йойла, Дала шен дуьхьа дойла цара лелош дерг.